إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية аьлла долу жайна хьадоьшу вай кхидӀа. Абу Ӏумари ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, цо элира аьлла, АллахӀ Дела реза хуьлийла цунна: من كان منكم مستنا فليستن بمن قد مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة, боху цо. Нагахь санна шу нислуш делахь, цхьана тӀаьхьа нисдала гӀерташ делахь, шу тӀаьхьа нислойла велла волчунна тӀехь, дӀакхелхина волчунна тӀехь. Аьлча элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь вуьйцуш верг, иштта юха а цуьнан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. ХӀунда аьлча дийна верг вуй, цуьнгахь хӀинца тешамалла бац, и галвер вац аьлла. Тешамалла шегахь берг нийса а хилла, нийсо тӀе а лаьцна, цу тӀехь чекхваьлла, гӀарчӀ аьлла дӀаваханарг ву. Цуьнгара оьцуш ду масал. Цундела масал цуьнгара хьаоьцийла ахь кхелхинчуьнгара. Иза галвер вац хьуна боху, хӀунда аьлча иза дӀакхелхина дела шен нийсонан тӀехь. أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم, боху хӀокхо. Уьш ша элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш бу хьуна, радияллаху Ӏанхум. كانوا أفضل هذه الأمة, уьш бара хӀокху умматехь уггар диканаш. ХӀокху умматехь уггар диканаш, уггар шайх масал схьаэца хьакъ берш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьлча, уьш ша сахьабаш бара. أبرها قلوبا, уггар Делах кхерара дика дегнаш долуш шай. وأعمقها علما, уггар кӀорга Ӏилма долуш а шайгахь. وأقلها تكلفا قوما اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم وإقامة دينه. АллахӀ Дала иштта цу кепара хаьржина а бара уьш ша, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гонахьа хила а, цунна гӀончой хила а, ислам дин дӀахӀотта а. فاعرفوا لهم فضلهم. Хьуна хаийла церан сий, хьуна довзийла церан сий, хьуна бовзийла уьш, церан мах хаийла хьуна. АллахӀ Дала царах кхечанхьа боху: لقد رضي الله عن المؤمنين. Ша реза хилла хьуна эцу ийман диллина болчу нахана. Цигахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, буьйцуш болу ийман диллина болу нах, уьш ша элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш бу. Ша царна реза хилла боху Дала. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, и сахьаби, АллахӀ реза хиллехь царна, субхьанаху ва таӀала, радияллаху Ӏанхум, уьш ша цу АллахӀ Дала бохург деш а хилла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург деш а хилла. Вай хьовсий, цара динарг хӀун ду? Цу сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, динарг хӀун ду, церан хӀун нисделла хьовсий вай? Уьш ша АллахӀ Дала бохург деш а хилла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург деш а хилла. Церан хӀун нисделла хьовсий вай? Уьш иштта мел бу, цара хаза нехан санна йоккха пачхьалкх кхоьллина. ДӀабуьйлабеллера уьш шайн карахь цхьа а хӀума доцуш. Шайн карахь мискъал зарратал цхьа хӀума, цхьа дарж дацара цаьргахь. Цул совнах царах цхьаберш лайш бара. Масала, Билал, радияллаху Ӏанху, лай вара иза. Дуьххьара и дӀаволлучу хенахь, эцо ийман диллинчу хенахь иза лай вара. Хьажал, ша лай волчу хенахь, амма ислам динехь вара иза, цунах вух ца волуш, чекхвелира иза. И чекхвелира, ша вуьй тӀедаьлча а вух ца велира иза. Иштта къен миска кхин асхьабаш бара, радияллаху Ӏанхум. Зударий, стегарий, масала, Сумайя, масала, Ясир, радияллаху Ӏанхума. Эцу ислам дин тӀера бух ца болуш шаьш байийтира цара. Иштта Ӏаммар а, иштта кхин берш а, радияллаху Ӏанхум, дин тӀера бух ца болуша, шайн мацалла лайра цара, хьагалла лайра цара. Эцу кепара царна йохка а, эца а ца магош тӀедаьккхира. Эрна ара дӀакхийсинера уьш, ойла йисте баьхнера уьш. ХӀокхарна йохка а ма йохкалаш, кхарна эца а ма эцалаш, кхаьрга багӀа а ма багӀийталаш, кхенаш бала а ма белаш. Аьлча цаьрца цхьаллиг цхьана кепара агӀор юкъаметтиг лело мегаш дац шуна аьлла, уьш дӀатеттинера. Амма уьш бух ца бевлира цу некъах. Оццул шайна хало хилчехь. И цхьа агӀо яра. Важа агӀо, вай ма-дийццара кхул хьалха, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна паччахьалла дезахь, хьуна паччахьалла ло хьуна оха. Хьуна даьхни дезахь, хьуна даьхни ло хьуна оха. Хьуна зударий безахь, хьуна зударий ло хьуна оха. Хьуна дезарг ло оха, амма айхьа лелош дерг Ӏадда а дити, тхоьций хила, элира цара. Догахь хуьлуш йолу халоно а, я хӀокху меттехь луш долу даржо а буха ца туьйхира уьш, эца а ца ийцира уьш, я кхера а ца бира уьш. Билас, радияллаху Ӏанху, боху, шега аьлча, ша хьийзош волчо, Ахьа нагахь санна цхьа юкъаметтера дешнаш аьлча, ша хьо Ӏад витур вара, ша юьхьӀаьржа хӀуттур вацара аьлла. ХӀунда аьлча цуьнан эла ван аьлла хилла, ша вухаваккхур ву, вухатохур ву аьлла. Амма цунна хууш дацара цу Билале, радияллаху Ӏанху, даг чохь долу дуьззина ийман. ТӀаккха йовнехь цо аьлча, шега иза Билалс аьлла, радияллаху Ӏанху, шен гай тӀе биллина тӀулг болуш, малхехь ша воттуш волуш, хи малаза дуккха а хан йолуш, масийтта де а долуш ша аьлла цо. Бакъдерг ду, харцдерг ду аьлла цо, ши пӀелг гайтина. Ахь дуьйцуш дерг цу юкъахь дерг ду аьлла, хӀилла. Иза а харцдерг ду аьлла цо. Ша вац ваха гӀерташ хӀуъа дина, ша Дела цхьаъ вина, цу тӀехь ша чекхвер ву. Аьлча и лай тӀехьа, мисканаш тӀехь, къенаш тӀехьа цунах бух ца бовлуша, цу тӀехь чекхбевлира уьш. Уьш чекхбовлар бахьана долуша, АллахӀ Дала царна пачхьалкх елира 13 шарахь. И цхьана агӀор дукха хан яц иза. Цу 13 шарахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хила ма-веззара куьйгалхо хилира. Асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, цуьнан хила ма-беззара геланчаш хилира. КхидӀа и дӀакхелхча, и дӀа ма кхелхина, паргӀат майра дарж хьа а эцна, и дарж кхидӀа дӀадахкийча хилира уьш. Цу Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кепара цара Ӏилма а хьаэцира. Майра паргӀат дарж дӀадахьа. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина аларций, и даржа кара хьаэца кхетам, Ӏилма, доьналла, ризкъа, собар, массо а хӀума шаьш лахьийна, шаьш Ӏаьийна, шаьш гулдина, шаьш Ӏамийна, цу тӀе кийча дӀахӀоьттина Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Ша дӀаваларций цуьнгара и дарж кхидӀа хьа а эцна, и пачхьалкх шор бен ца еш, дӀахӀоьттира Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Иштта кхидӀа, иштта кхидӀа гӀарчӀ чекхбовлуша, дӀабахара уьш, пачхьалкх шор бен ца еш. Аьлча лайш тӀехьа хила болу наха цара пачхьалкх кхоьллира. Цо хӀун гойту аьлча, аша нагахь санна дан ма-деззара и хӀума дахьа, Дала а, юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо масал гойтуш кепара, аша тӀелацахьа, хӀумма доцу хӀуманна тӀера дӀа а дуьйладелла, аша пачхьалкх кхулла бохург ду иза. И ду хӀокху кхузахь дуьйцуш дерг а. وإقامة دينهم, царах масал оьций дин дӀахӀоттадо. Цара муха дӀахӀоттийна масал дийца, иштта хӀинца ма-аллара. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Баккъалла аьлла шаьш, шайн Дела АллахӀ ву, юха цу тӀехь гӀарчӀ чекхбевллаш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо чекхвала везаш ву ахь хьайн дин тӀе лаьтташ. Хьо чекхвала везаш ву Дала бохучу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу масаллица. Хьайн ойланаш, хьайн маслахьаташ Ӏадда дитина. Хьекъал хилар маслахьате дерг хӀун ду хьуна аьлча, Дала бохучу кепара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара асхьабаш санна чекх хьо волуш хилар. И ду маслахьате дерг, и ду хьекъале дерг. فاعرفوا لهم فضلا واتبعوهم في آثارهم. Хьо иштта тӀехь ваза хьо церан ларан боху Ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху. И аьлла, хӀокху шайхо хӀара хабар хьадалдо: وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم ودينهم. Иштта тасалойла шу боху кхо. Церан гӀиллакхехь, церан амалехь, церан динах, цара лелийначух. ХӀунда аьлча хьуна тӀе а гӀитталуш долу муьлхха хӀума иза царна тӀе а хӀоттаделла ду хьуна. Ахь дан дезаш долу муьлхха хӀума цара дан дезаш хилла цара дина ду хьуна. Цундела цара муха дина хьажи, уьш цу хӀуманна тӀехь муха чекхбевлла хьажи, цара динчу кепара масал оьцуш, церан ларан тӀехь вазийла хьо. فإنهم كانوا على الهدى المستقيم, боху кхо тӀаьхьара. Уьш бара хьуна баккъалла нийсонан тӀехь а, ша нийса болчу некъан тӀехь. وقال أيضا رضي الله عنه, иштта аьлла цо кхечанхьа а, цу Ибн МасӀудас, радияллаху Ӏанху, аьлла, хӀокху шайхо кхидӀа хьадалдо цо аьлларг: إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاه لنفسه فابتعثه برسالته. АллахӀ хьаьжира, субхьанаху ва таӀала, нехан дегнаш чу. Цигахь цунна карийра уггара цӀена дог, уггара Делах кхоьруш долу дог, уггара ийманехь долу дог Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо иза хаьржира, хӀоттийра, цунна дарж делира пайхамаралла. Цуьнга шен жайна, шен рисалат делира цо. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه رضي الله عنهم خير قلوب العباد. Юха сийлахь волу АллахӀ Дела хьаьжира кхидӀа болчу лайшин дегнашка. Цигахь цунна карийра Уггар шех кхоьруш болу дика дегнаш, цӀена дегнаш болуш болу нах, уьш элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш, радияллаху Ӏанхум. فجعلهم وزراء نبيه صلى الله عليه وسلم يقاتلون عن دينه. Юха цо уьш хилийтира, къахьоьгуш, джихӀад деш, Делан некъа тӀехь, шен некъа тӀехь, шен пайхамаран некъа тӀехь. فما رأى المسلمون حسنا فهو عند الله حسن، وما رأوا سيئا فهو عند الله سيء. Иштта цу кепара царна гина долу дика, цу ийман диллина болчу нахана иза Аллахьан гергахь дика ду, иштта царна гина долу вон иза Аллахьан гергахь вон ду. Имам Ахьмада далийна ду иза. Аьлча и асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, Аллахь Дала элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, харжа а хаьржина, хӀорш хьан асхьабаш бу хьуна аьлла, цунна дӀабелла бу, эцу асхьабаша цуьнгара масал хьаоьцуш дин дӀахӀоттийна, пачхьалкх шорйина. И дӀаваьллачул тӀаьхьа а иза инзаре доккха хӀума ду, шена уллехь ца хилча кхетар воцуш, вай кхетар доцуш хӀума ду иза, ойла яр доцург. Шена уллехь пайхамар хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, юха иза ца хилча санна дӀавалар. Амма уьш боха а ца бохуш, буха а ца бовлуш, уьш ша чекхбевлира кхидӀа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дӀа а хӀоттош. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, масал элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, эца дезаш хилар юханехьа цуьнан сахьабашкара а, радияллаху Ӏанхум. وأخرج ابن أبي حاتم عن مالك قال: كان عمر بن عبد العزيز يقول: سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وولاة الأمر من بعده سننا الأخذ بها تصديق لكتاب الله واستكمال لطاعة الله وقوة على دين الله، ليس لأحد تغييرها ولا تبديلها ولا النظر فيما خالفها. АллахӀ Дала элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат делла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кепара хьукам дӀахӀоттийна, охьадиллина ду. ХӀара дича и ду шуна, важа дича важа ду шуна. ХӀара иштта делаш, важа вуьшта ма делаш аьлла. Цу кепара цо хӀоранга а весет дина, хьехар дина, даржаш дӀа а делира. Ахь хӀара де, ахь хӀара ма де аьлла. Цу кепара я вузар ма дац, я хӀума кхочушдар ма дац нагахь санна, я АллахӀна муьтӀахь хилар ма дац нагахь санна иза, я сийлахь волчу АллахӀ Делан жайна дӀахӀоттош вацахь. Цу кепара: «ليس لأحد تغييرها ولا تبديلها». Цхьаллиг цхьана бакъо ма яц и АллахӀан суннат хийцар а, я цуьнан меттина кхиниг диллар а, я цуьнан дуьхьал вала бакъо яц. Мила валахь ша цхьа хӀума деш валахь, цо и хӀума дойла АллахӀ Дала бохучу кепара. Юха а, тӀаккха а. «من اقتدى بها مهتد ومن استنصر بها منصور». Мила валахь а цу жайнанца, цу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатаца тӀаьхьаваьзнарг, иза нийса некъа тӀехь ву. Цунна АллахӀ Дала гӀо а дийр ду. «ومن خالفها اتبع غير سبيل المؤمنين وولاه الله ما تولى وصلاه جهنم وساءت مصيرا», боху цо. Иштта мила валахь цу суннатан дуьхьал ваьлла, цуьнца ца нисдеш, кхечу кепара шен цхьа гӀуллакхаш дӀанисдеш ву иза. Пачхьалкхан хуьлийла иза, я вуьшта хуьлийла иза. Иза АллахӀ Дала шен воцу кхечун тӀагӀутан гергара хуьлуьйтуш ву, иза верзун верг жоьжахати ю, цунна вон меттиг бу, аьлла, хьан билгалдоккху Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, АллахӀ Дела реза хуьлийла цаьршинна. وولاة الأمر في هذا الأثر هم الخلفاء الراشدون رضي الله عنهم. Амма и шайн, и даржанаш схьаделларш, уьш халифаш бара, АллахӀ реза хуьлийла царна. Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, АллахӀ реза хуьлийла царна. قال الإمام الشاطبي رحمه الله: وكان يعجبهم فإنه كلام مختصر جمع أصولا حسنه من السنة، منا ما نحن فيه، لأن قوله ليس لأحد تغييرها ولا تبديلها ولا النظر في شيء ممن خالفها. Цо иштта хьагойту суннат лело дезаш хилар вай. Суннатиций бен вай цхьаллиг цхьа хӀума лелош дац, цхьаллиг цхьа хӀума дӀахӀоттош дац, цхьа хӀума билгалдоккхуш дац. Суннатаца ду шадерриге леладеш. Жима а я доккха а суннатаца догӀучу кепара, суннато бохучу кепара бен вай гӀуллакх хир долуш дац. Цундела и ойланаш, иштта дича, вуьшта дича бохуш йолу ойланаш шаерриге Ӏаддита, даиманна пачхьалкх хьо кхуллуш валахь, я паччахь хьо хӀоттош валахь, я муьлхха хӀума хьо деш валахьа, Хьан даиман хаттар хила дезаш ду, хӀара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха дина, сахьабаш цу тӀехь муха чекхбевлла, Дала хӀун боху аьлла уггар хьалха. Юха хьайна нийса хетахь а, ца хетахь а, маслахьате хетахь а, ца хетахь а, цу АллахӀ Дала бохучу кепара, цу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчу кепара, сахьабаш шегара масал оьцуш, радияллаху Ӏанхум, чекхвала везаш ву хьо. ТӀаккха хуьлуш ву хьо нийса некъа тӀехь. ТӀаккха хуьлуш ду ахь деш дерг беркате. ТӀаккха хуьлуш ву хьо декъала. ТӀаккха ву хьо нийса. ТӀаккха ду иза маслахьате. وذما لمن خالف بالدليل الدال على ذلك. Иштта сийсаз хилла ву ша цхьа хӀума дечу хенахь, цо и деш долу хӀума суннатан дуьхьал долуш, суннато дечу кепара ца динехь. Иза сийсаз вина ву АллахӀ Дала. Аят дала доккхо, وقال تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала аьлла: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Мила валахь а къийсалуш дуьхьал ваьлларг элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатан таханлерчу дийнахь, шена билгалдаьллачул тӀаьхьа ша тӀаьхьаваза везаш хилара, Къуръанна а, суннатна а. Муха билгалдаьлла вайна? Масала, кхул хьалха вай дийшира аят: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», аьлла. Шу тасалойла АллахӀан муьршах, декъа ма лойла. Аьлча вай ша долу хӀума дан дезаш ду, дуста дезаш ду, хьукум дан дезаш ду АллахӀ Дала а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара. Цундела боху, мила валахь а суннатаца къийсалуш верг, цунна дуьхьал ваьлла шен ойланашций, ийман диллина болчу нехан некъ боцуша, кхечу некъацахула лелаш валахь, ийман диллина болу нехан некъ муьлхарг бу? Иза Къуръан ду, суннат ду. Сахьабаш бу, радияллаху Ӏанхум. Ша иза нисвийр ву, и нисвеллачунна тӀе, аьлча жоьжахатан некъа тӀе. Вон меттиг ма ю и гӀон верг, боху АллахӀ Дала. ومنها ما سنه ولاة الأمر من بعد النبي صلى الله عليه وسلم، فهو سنة ولا بدعة فيه البتة. Иштта цу АллахӀ Дала дина долу суннат хӀун ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гайтинарг, иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа хуьлуш болу халифаш. Эцу халифашна тӀаьхьа хӀутту вай. Аьлча и халиф харжа а хоржий, юха цу халифан гонахьа а довлий, и галваьлча нисвеш, кхидӀа цунна гӀо а деш, цуьнций пачхьалкх хуьлу вай. Бусалба. Иштта и халиф кхоллара иза бидӀат дац, керла даьлла хӀума дац, иза муххале а суннат ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла а долуша, «وخلفاء الراشدين المهديين», аьлла. Шена тӀаьхьа богӀуш болу халифаш аьлла. Нийса а болуш болу, нийса некъа тӀехь а болуш болу аьлла. Цундела боху кхо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадис далош: «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين والمهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور», аьлла. Кхелашций схьалацийла ша аьлла, вай кхул хьалха дийшира хӀара хьадис. Кхелашций схьалацийла ши суннат. И бохург ду, гуттар а чӀогӀа лакхарчу тӀегӀан тӀехь, дӀа а ца хоьцуш иза. «فقرن عليه الصلاة والسلام كما ترى سنة الخلفاء الراشدين بسنته», боху кхо. Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннат ций дихкина цо, шен сахьабаший, шен халифаший суннат. ХӀунда аьлча цара ша бохучу кепара бен, ислам динехь, шариӀатехь бен хӀумма дийр доцун дела. «وأن من اتبع سنته اتبع سنتهم». Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина, мила валахь а шен халифашна тӀаьхьахӀоьттинарг, иза шен суннатана тӀаьхьахӀоьттина хилар. «وأن المحدثات خلاف ذلك ليست منها في شيء». Иштта керла хӀумаш юкъадахарх ду цу халифашна тӀаьхьа ца хӀоттар. Иза суннатехь а дац. «لأنهم رضي الله عنهم فيما صنعوه». ХӀунда аьлча АллахӀ реза хиллера цу ийман диллина болчу нахана, цу сахьабашна, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. Цу кепара цара динарг иза ислам динехь нийса лоруш дара. Абу Бакарси, Ӏумарси, Ӏусманси, радияллаху Ӏанхум. «إما متبعون لسنة نبيهم عليه الصلاة والسلام نفسها، وإما متبعون لما فهموا من سنته صلى الله عليه وسلم». Я уьш бара тӀаьхьахӀиттина Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан, я шаьш цуьнах кхетта болчу кхетаман. «في الجملة والتفصيل على وجه يخفى على غيرهم مثل لا زائد على ذلك». Шаьш шайна билгалдаьлча долчу кепара, кхетам хьан гучу болчу кепара Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах. Кхо хӀун гойту хьуна аьлча, юха а тӀаккха хӀокху шайхо шен жайнахьа, вай деш долу ша долу хӀума и хила дезаш хилара, доьзна, дустуш, догӀуш, шарӀаца, исламца а. Цуьнца а доцуш кхечуьнца дерг а иза тӀагӀут хилара, шайтӀан неӀ хилара, тилвелла хилара. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.